Samachi Chimikuna. Samachik Shimikuna. Jesucristo mi hatumanda. Ñukanchikka pipish mana kikinpaqllataq kawsanchikchu. Wañushpapish mana kikinpaqllataq wañunchikchu. Kawsakushpaka apunchik Jesuspaqmi kawsanchik. Wañushpapish apunchik Jesuspaqmi wañushun. Chaymanta kawsakushpapish wañushpapish apunchik Jesuspaqllataqmi kanchik. Cristo wañushpa kawsarishpaka wañushkakunatapish kawsaqkunatapish mandaq kankapaqmi kawsakun. Chashnakaqpika imanishpataq kanpak wawkitaka mana alli nishpa rimanki. Kanpish kanpak wawkitaka imanishpataq phiñanki. Tukuykuna mari ñukanchik imalla rurashkakunawanka mandashpa tiyakuq Cristopaq ñawpaqpi rikurigrina kanchik. Dios killkachishka pipish kashnamari nikun. Mandak Dioska ñukaka kawsakunimi. Tukuykunami ñuka ñawpaqpi kunkuringakuna. Tukuykunami ñukataka kanmi Tayta Dios kanki ninkakuna ninmi. Chaymanta ñukanchikka tukuykunami kikinllatak imallata rurashkataka Tayta Diosman rikuchigrishun. Chaymanta ama kayshuk chayshuk huchachinakushpa rimanakushunchikchu. Ashtawanpish kayshuk kriqkunata ñitkachishpa urmachinataka harkarinami kankichik. Romanos 14:7 manta 13 kama. Kawsashpapish wañushpapish Cristo Jesuspaqmi kanchik. Kaytami nishunninchik paypaq mandanamanta rimashpaka. Kriqkuna shinaka ñukanchikka riqsinchikmi yachanchikmi payta kasushpalla alli kawsay tukushkata. Allitaq kawsay tukunchikmi payta kasushpalla. Ñukanchikka paypaq ñawpaqpimi kumurina kunkurina kanchik. Mana imata manchashkamanta, mana kashpaka ñukanchikta shutikuna mandakushkamanta. Ashtawanpish ya Diosta paginishpa, chinallatik payta hatunyachishpa adorashpami kumurina kunkurina kanchik paypaq ñawpaqpi. Wakin hintikunaka yuyankunami Cristo Jesusta hatumantaq kachun saskijkunalla Cristo Jesus mandashka kashkata. Shina kaqpipish kashkatatik rikuqpika payka tukuy kay mundo kay pachapimi hatumantaq kan. Kunan kay punllakunaka asha hintikunallami mandak Diosta kasunkuna. Tukuykunami paykunapaq kikin ñanta katikunkuna paykuna yuyashkashina kawsakunkuna. Mana yuyita hapinkunachu paymanta ñukanchik kawsakushkata. Chashna kaqpipish Apu Jesus mandanataka paykunaka mana harkay tukunchu. Chayangami shuk punlla maypimi tukuykuna kumuringa kunkuringa paypaq ñawpaqpi. Tukuykunami ñukataka kanmi Tayta Dios kanki ninkakuna ninmi. Pi mana qariyay tukungachu. Kawsaqkunatapish wañushkakunatapish paymi juzganga. Apunchik Jesucristo shamushpami pay mandanapika kawsaqkunatapish wañushkakunatapish paykuna ima rurashkata rikuchinga. Segunda de Timoteo 4:1. Achkakunami shuyakunkuna shuk punlla paykunata kumurisichunti kunkurisichunti. Chayka shuk hatun llakimi kanga shuk sinchi hipa punchatami chimpapurankakuna. Ashtawanpish kunanmi Apu Jesuspaq ñawpaqpika kumurina kunkurina kanchik ñukanchik kikin munaymanta. Mana shuyakunachu kanchik hipa punllapi ñukanchikta kumurisichuntaq. Kaytaka ñukanchik kikin munaymantami ruana kanchik. Kutin may sumaq allikunami shuyakun masnalla Cristo Jesusta katinata aqllaqkunapaqqa. Payka shuk mana phiñariq chinallatik khuyaq yachachikmi kan. Paymi ñukanchik huchakunata fichashka shinallatak arinishkami paypaq mandanapi herenciata hapiqkuna kachun. Misión Chaski Uyachirka, Samachik Shimikuna, Ashtawan Yachangapajka, correo electrónico misionchaski@gmail.com mankishkay, Pagillata Guyashkamanta.